Itomboya ria Ondire riu ni rikwirigirwo mubango-ini wa kurigitira kuona nirio kihumo kia rũĩ rwa Nairobi ruria ruheaga aikari a mucii munene mai. Kuhakikisha ya kwamba hakuna mtu anadhuru rasilimali za maji injini katika nchi yetu yote Kenya, si hapa peke yake, na ndio sababu tumesema tutakuja kuweka fence, ukuta, tuhakikishe hizo maji taka na hakuna watu ambao wanaingia kufanya mambo mabaya katika hii swamp. Ni thutha wa urugamiriri wa ruhonge rwa uhuthiri wa mai bururi-ini WARUMA uria ugite ati kigena gia ciringi mirioni 5 nikio kirekereirio mwaka uyu kwanjia kuiriga kilomita cia mbere 5. We have allocated around 5 million for fencing. We are going to at least fence 3 kilometers. This financial year we will fence another 4 kilometers. We go that way. It depends now how we got the funding. Yes, but at the end, in the next 2 years, 3 years, we will be through now fencing this Ondire swim. Kuratuire ngucanio ya haria itomboya riri kinyite hari andu maikarire mihaka ya mugunda uyu makiuga ni yao niguo mahote kurima na mai kuma itomboya-ini riri, no riu watho uri kuma gwathana othe mehere niguo riirigwo. Niguo tugugia na munyaka muno tondu riu andu acio ni mekuhota kweherio kana kugiriririo gutuika kuingira. Undu ucio ungi ni ati thirikari ni iraji commit gukorwo igithomithia farmers kana riparian land owners uria Ondire ingituika ya gukorwo ikirutirwo wira uria wagiriire, okorwo ni tohoro wa urimi gwikwo urimi witagwo organic farming uria utarahuthira chemical fertilizers. Riboti ya mitaratara ya kuiriga itomboya riri ria Ondire irekereirio hindi ya kuhanda miti 7,000 itomboya-ini riri, kuria ikundi iria ikoretwo ikinyitanira guthaitira kihumo giki kia mai ciireirwo kigina gia gucihotithia kuramata miti iria yahandwo. No makoretwo me mawatho-ini na WRA ni makoretwo mena wira ucio wa kuregulate, koguo gwiciria gikundi gitu gioka na capacity ni kwaraniria na wananchi, kumathomithia horo wa mawatho maya ma thirikari na kumonia umuhimu wa kurutithania wira na thirikari without too much argument. Handu-ini ha Inooro TV kuma itomboya-ini ria Ondire kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.